Iterambere riraba abenegihugu bose atabutandukane na bumwe burabwe, nk'uko bishimangirwa na Manirakiza Donatien, umunyamabanga w'umugambwe CNDD FDD mu ntara ya Rumonge, umwe mu bari bitavye ibikorwa rusangi vyo kubagarira no kuvomera umurima w'ivyamwa wa komine Muhuta. Musitanteri w'iyo komine avuga ko ivyo bikorwa vy'iterambere vyateguwe mu ntumbero yo gutsimbataza ubumwe mu benegihugu, kuko ngo iterambere ntiriraba umugambwe uwu canke uriya, riraba abenegihugu bose. Ibikorwa vyitabwe n'abanyamigambwe bose, bonashaka batowe mu migambwe yose bari ngaha, kuko mw'ikomine dufise imigambwe ibiri yatowe, umugambwe wa SNL n'umugambwe CNDD-FDD. Abo bose bari bitavye ibikorwa n'abanywanyi babo bose niho bari. Rero twebwe mw'ikomine nta kwinubana hagati y'imigambwe kuhari, nubwo mubona harimwo abari bambaye imyambaro, abandi ntibatinya kuza mu bikorwa ngo nuko babonye abambaye umwambaro w'umugambwe kanaka. Ubumwe rero burahari mw'ikomine, tuzobandanya tubutsimbataza kugira ngo ntihagire ikiduciramwo. Ibi bikorwa rero biradufasha kuguma tubegeraniriza hamwe kugira ngo ntihagire abaje ukwabo, bagume bakorera mu runani. Nico gituma mbona tuca tunashikiriza n'ijambo muri rusangi hamwe, umwenegihugu wese akiyumva yuko ivyo bikorwa vyateguwe ku neza y'uwo ari we wese, atari ku neza y'umugambwe uyu canke uriya. Yibukije abenegihugu kubandanya babungabunga amahoro n'umutekano, kuko ngo ivyo vyose bitokunda ata mahoro ahari.